ei noh, jumal hoiaks, on igasuguseid, on tüüpe, kes panevad... Ta on ikka teiseks, ta on loodud, noh, ikka jamaks ja noh, sugu kasvad edasi järgima ja mees peab, kurat, käima jahimetsas ja sülje tõuma ja... Noh, juhu põhimõtteliselt... Ei noh, põhimõtteliselt jah, et selles mõttes, et kõik, ega seal... Kui keegi peab ukse peal vastu minema, kui pätid ukse taha tulevad, ega sinna naiste rahvas ei lähe oma koidu kitmisele. Vägi see see, kui ukse lahti teed. No. Kaotamist, vaid see, kuidas me mõtestame, mis on see tähendused me anname bioloogiale. Või vaatame tagasi kas või... Barbi, pillibre, on ikka nimi, Barbi. Ajaluku, siis on antud väga palju erinevaid tähendusi sellele, mida parasega teatakse. Inimeste teadmised on aja jooksul ka kasvanud. Arusaamad on ka muutunud, et selles mõttes isegi no inimese keha, mis munaraku avastamine on suhteliselt hiljutine nähtus, millest te siin rääkisite. Aga no mis vahet ongi, tänapäeval ei olegi enam vahet, sest see on kõik meie teadmine, mis on aja jooksul kogunenud. Me anname asjadele tähendusi vastavalt sellele, mis suhted on meie teadmine. Tallinna televisioon. Sellest on juttu. See ju määrab ära, kes olete teie ja kes oleme meie, nii lihtne see on. Aga kas te ütleksite, kes me siis oleme ja kes me ei ole? Te olete feministid, kes kunstnikud loovad vahtu. Probleemi, mis tegelikult ei ole ühiskonnas probleem. Ei, aga teie olete ka feminist. Ei, aga loomulikult, selles mõistes, et mina tunnistan täiesti naiste õigusi, ma ei ahista naisi, ma ei saa aru, mis pärast me peame seda teemat eraldi kogu aeg rõhutama. Et me peame seda tegema ja nagu meil midagi targemat teha poleks selle ajas. Varro Vooglaid, palun. Ja siin on nagu mitu punkti jällegi, et esiteks väike repliik jällegi, et te olete nagu väga rahul olematu sellega, et siin täna on peamiseks teemaks sooneutraalus, kui ma juhin teie tähelepanu sellele, et see oligi selle tänase debatti peamine teema. Võib-olla te ei tutvunud, mis see debatti teema on. Ma tutvusin ja ma ka protestisin, et miks on see tähtis hetkel Eestis. Ei, no sõrmest te võite protesteerida, kas see on määratletud tänase debatti teema. Kui te tahate võrda õigusikusest rääkirist, te võite see teha kindlasti kuskil mujal. Aga mis puudutab feminismi, siis ma võib-olla ütlen ka, et te ütlesid, et teie olete ka ju feminist. Mina kindlasti ei ole feminist. Et täiesti kindlasti ei ole ja ei hakka ka feministiks mitte mingil juhul. Ei ole kahju. Sellepärast, et feminism on ideoloogiline konstruktsioon, mis on minu mõttest vale. Feminism. Kumb jagu saab, kumbest, kas või koer? Kedest? No ütleme... Aga oma vahel või? Jah. No oleneb koerast, oleneb kassist või? No ütlegi ei oleneb. Oleneb muidugi mõnest tõust või kulle. Kaukaasina ammustab sul kassi pooleks nagu nakstiri. Vahu ja kas paneb selli rääs küüned välja ja... Kohe ninas kõimni koerast! See paab niu. Ainult vaane kaukaasane, sulle niuks on midagi. Ei, no muidugi, aga... Tavast kassi ja koer, noh, muidu päevad taga. Ei, no maha küll murdud koerad kassi. Aga muidu kass parem sellest selline. Käpad välja ja küüned välja, nad lõivad neid jalgad lõhti. Aga kui kass oleks sama suur kui koer, no siis oleks juba päris sitasti. Siis oleks kusad ema tiiger raiskas. Siis on koer nii laidatele ei läheks sinna vist. Ei, aga ta ongi. Aga mõtle, kui samasugus... Muidu ei saa jagu. Aju kasi. Kohe ninnast, koorad tiigest on kõige nõrgem koht koorad. Siis ma mõtlen, et see tiiger ei ole ka ju nagu suurem kassis, kui kass oleks sama suur kui tiiger, oleks ta veel hullem kui tiiger, sest tal on need küüned ju kõik eriti veel nüksed. Ma olen näinud küll, kui koorad paavad niu. Ta on väga sarnane oma baastruktuurilt marksismile. Selles mõttes, et millest Marks rääks, et kogu inimkonna ajalugu on klassi võitmus ajalugu. Eks? See ongi marksismist välja kasvanud. Absoluutselt, seda feministid ei eita küll juhul. Ja kui Marks rääkis sellest, et kodanlus rõhub proletariaalt, eks ole, proletariaalt peab võtma ette enda vabastamise, et kogu maailma ajalugu ongi mõtestatud läbi selle võitluse kahe klassi vahel, siis feministid teevad seda sama teatud mõttes öeldes, et on meil rõhuv grupp, ehk see on mehed, ja rõhutud grupp ja see on naised ja nüüd peame kõik koonduma naiste taha, et hakata vabastama naisi sellest suurest rõhumisest. Minu mõttes see on puhas illusioon. Sellist asja ei ole olemas. Väljendati rahulolematus selle saate teema osas või soolise võrdõiguslikus osas või et millest me siin jahume. Ometi oleme me siia kogunenud sellesse saatesse vabatahtlikult. Keegi ei ole meid siia vägivaldselt toonud, nii et peaks ütlema aitäh, et selline saade on tulnud ja et me oleme siia kohale tulnud diskuteerima asjast, millest vist keegi ei tahtnud rääkida, aga me ometi oleme siin kohal ja räägime. Et tundub, et noh, see on üks valdkond, kus teda diskussiooni on alustadagi suht raske, kuna need positsioonid on nii kohutavalt erinevad.
et selles mõttes võib-olla teinekord võib jah mingi kitsama teema võtta, kas või liiklusest rääkida. Aga kas me saaksime nüüd saate kokku võtta iga üks palun ühe paari lausega, kas Eesti ühiskond on siis nagu on selgunud meie tänasest debatist veel nii kaugel sellest probleemist, et on isegi vara veel sellest rääkida? Harri Raudvere, palun. Ei, kindlasti ei ole kaugel, oht on silmapiiril ja seda me näeme kogu aeg. Ja ma arvan, et sellise ohu elimineerimiseks peame me tegelikult mobiliseerima kõik jõud ja sellise multikultile vastu hakkama ja ütleks veel, et minu meelest need sotsiaaldemokraatlikud seisukohad, see on nagu Eesti jaoks täna rahvusriigi jaoks, nii nagu me oleme teinud, see on nagu punane katk, mida tuleks välja juurida. Varvo Ogleid, palun. No ma loomulikult taustan sellega, et me kindlasti peame nendest probleemidest rääkima ennem, kui need probleemid jõuavad nii kaugel, et meil ei olegi nende suhtes enam mitte midagi teha. Et just eelmisel nädalal ma lehitsesin ühte uut perekonna õpetuse töövihikut, mille on muuseas koostanud homoseksuaalide ühingu niinimetatud haridusspetsialist. Seda nüüd levitatakse koolides ja selles töövihikus on konkreetselt ka sees koht, kus on eeldatud, et lapsed, et õppige nüüd ära, et bioloogiline sugu on üks asi, aga sooidentiteet on hoopis teine asi. Iga üks võib välja mõelda, mis on tema sooidentiteet, kuidas ta ennast sooliselt määratleb. Nii et me näeme, kuidas otsepidi see sama ideoloogiline projekt on väga selgelt juba Eestis kohal ja see hakkab kindlasti ainult kasvama. Selle tõttu on väga oluline sellele praegu just tähelepanu pöörata ja mobiliseerida võimalikult palju inimesi selleks, et see eos eemale tõrjuda. Ma olen selline inimõiguste pooldaja, et minu arust, kui mingid mõtted suurendavad inimese, üksik inimese vabadusi, siis tuleb nende poolt olla. See on väga jube, kui kuskil mobiliseeruvad jõud, mis tahavad regulatsioone, et oleks võimalikult siis kontrolli all ja korraldatud kõikide inimeste elud siis vastavalt sellele, kuidas kunagi ajaloos on miski kujunenud, et mul ajab see nagu hirmu peale, et elu muutub, kogu aeg me saame targemaks, me muutume, areneme, võib-olla mõtleme teistmoodi, kui me 5 aastat tagasi mõtlesime. Ja selles mõttes on väga õudne, kui kuskil keegi igatseb kõva kätt ja karmi korda, mis kõikile paika paneks. Tuletan meelde, mitte sildistada. Palun jätame väga isiklikult repliidid kõrvale, aga Marianne Mikko, teie kokkuvõte. Mul on olnud väga suur rõõm teie keskel olla ja mul on väga huvitav õppida nii lähedalt tundma Varro Vooglaid teie mõtteid, aga ma soovitan ja kaamera võib näidata, teil lugeda veel Google'i kõrval ka sellist raamatut, mille nimi on siis meeste domineerimine ja see on Pierre Bourdieu, kes on kuulus prantsuse filosoof, et natukene laiendada oma areaali. 21. sajand tähendab, kõikidel on päikesel oma koht. Ja ei ole võimalik, et üks inimene ütleb, et temal on rohkem õigust kui kellelgi teisel. Nii et see on minu kreedo. Te ise olete terve saate teinud. Harri Raudvere, siis viimane repliik. Ja ma tahtsin ütelda, et loomulikult me ju tolereerime väga paljusid asju, kui nad on inimese keskselt, aga kui te üritate ühiskonda keerata selles suunda, mis hakkab mõjutama mind ja minu lapsi, siis loomulikult ma seda ei aksepteeri. Kui te mõtlete, et inimene see tähendab mees, siis... Ei, ma räägin oma perekonna eest, kuhu kuuluvad nii lapsed, kuhu kuulub mu abikaasa, kuhu kuulun ka mina. Nii, ja nüüd on veel võimalik täpselt aega üheks küsimuseks, kui soovib keegi veel öelda sõna sekka, mida teie, millised on teie mõtted meie tänasest arutelust. Kas soovid keegi? Palun antke käega märku. Nii, tulen siis teie juurde. Ma hoian mikrofoni enda käes. Kuidas on teile? Reenel on minu nimi ja tähendab, ma näen siin nagu sellist tugevat riigikogu lõhna. Sama ümmargust juttu nagu ajab peaminister, kes ei saa asjast midagi aru. Tüdrukud siin, see andeks selline, et olendid. Siis tekitab see minu hirmsa naljatunde. Aitäh. Aga küsimust otsest teil ei olnud? No aga mida sa küsid? Need sama plema tuleb alati vastu seal. Nagu nägin, et sealt midagi ei suud muud välja tulla. Nii. Viimane võimalus veel soovi korral öelda sõna sekka, kas või kellegi kaitseks või vastu. Palun. See võimalus on alati olemas. Nii, ma liiguks mööda. Tervist, kuidas on teie nimi? Tervist, Argo. Nii, kuidas on teie küsimus? Selline asja, et sooneutraalsus on nüüd juba jõudnud ka sporti. Ja teile just vaatsin ühte videot, kus MMA-s võistles üks endine mees siis, kes oli oma nii-öelda asjad lasunud eemaldada, võistles naise vastu. Et kas see füüsiliselt on nagu aus siis olla seal ühes nagu selles paadis siis naiste vastu, kes on bioloogiline mees tegelikult oli.
kas oskab keegi vastata sellisele meditsiinilisele küsimusele? Ma vastan ühele hoopis teisele mõttele. Ja see mõte puudutas seda, kuidas härra... Tema, te vaadu kaval, see oli tükkene küsimus, sellele väga raske vastata, sest tema partei pidi just selle poolt olema vaatajad. No, et üks kõik, kas mõtled ennast meheks või naiseks või mis iganes. No, lihtsalt saavad sellest palka. Aga siis tükkene terav mõistlik küsimus oli tegelikult viimase 1-2 minuti saate lõpus, et see, näed, see kaklus saadevad sama, mis sa vaatad seal vaata. Vahest, noh, see puuris kaklevad. Ja üks läsi omal tilli küljest ära lõigata ja läks siis naiste vastu kaklema nagu, onju. Noh, et nüüd on nagu naine. Aga siis see küsis nagu selle käest, et kas see nüüd on aus või ei ole siis aus, nagu noh, et enne ütlesid, et see võib ükskõik, mis pidi olla. Ne. Ja siis selle asemel, et selle vastata, siis ta ütles, no ma vastan parem ühele teisele küsimusele. Päris hull. Muidu see naine on kõige tore, aga noh. 70. aastal oli üks sehi, Ratafiidu oli, selle nimi, no sehi. See Slovakki oli siis, kurat 400 maailma rekord, juoksid siivani. Ja selles on nii palju küsimus esitud, kas oli mees või naine. Ei saanudki aru lõpuks, kas võitis ära, aga kui et kas... Maailma rekordist on 400 meetri jooksus on Ratafiidu või selle nimi, kui ma meeles kõrtskordi, no võimalik naine see rahvas ei jookse. Pooled mehed ei ka öelda, kuidas see naine nii kiiresti jooksis. Ja siis oli ka tehti seda suguvärki ja tehti korra, aga noh, see oli algeline, see oli noh... Ja vanem ajad, jah? Ei teinud vahet midagi, kurat. Käis meeste saunas ja käis naiste saunas 2-5 saunas. Täiesti. Oli. Ja täpselt, ja mida sa siis teed nagu, kumba pidi... Aga ta jooksid, no meeste arvestas, kui noh, ei oleks küll läbi löönud. Ma naiste jooksid maailmaregul 400 meetrit. Siis siia vani kehtib kuskis 68 aastat jooksis. Siis oli Mehiku olümpiamängudel. Väga hea info. Hallipeaga härra nimetas mind ja Barbi Pilvret tüdrukuks. See on klassikaline nõukaaegne konstruktsioon, mille puhul ma kuulen peaaegu, et Devushki, ja see on tegelikult pisendav, alandav ja kõrvale heitev. Nii et mul on kahju, aga selliseid asju tuleb märgata. Ja ka teie, Harri, nimetasite meid kauniteks naistekseni. See ei puutu asjasse, kas kaunis või mitte. See ei ole... No ma ei saa öelda emane, no keel ei vaida, no. Et vastuseks selle spordi küsimus, ma arvan, see on hea küsimus. See on tänapäeval üks diskussiooni teema, sest tõesti, kuna neid siis sellise muutunud soolise identiteediga sportlasi on võistlemas küll, et see oleneb selle spordiala regulatsioonist, ilmselt nende spordi organisaatoritest, kes siis peavad lahendama selle küsimuse, et ma usun, et iga inimene, kes on andekas sportlane, võib võistelda ja muud asjad. Ma loodan, kas ta ikka saab aru, et MMA on see, kui üks peksab teist näkku rusikaga või? Ta ikka seda spordiala teab, huvitav või? On siis selle spordi organisatsiooni asi, kuidas nad reguleerivad, et mis soos need võistlejad on. Ja ma oska öelda, see on see organisatsioon ise lepib kokku need reeglid. Nii nagu mängudes on reeglid, siis sport on üks suur mäng, seal on reeglid. Aitäh publikule, kes kohale tulid ja loomulikult aitäh debateerijate. See on jah, et see ebaaus... See on see poolt, ei ole jätte näha. Aga noh, see propaganda, mis praegu, mida praegu tahetakse vaata nagu panna käima, no sellel pole nüüd sotsiaaldemokraadid pole selles süüdi, nemad on lihtsalt peavad oma tööd tegema, mis on nendele antud, kuna nemad on sotsiaaldemokraadiseks. See on üle planeedi, nemad peab kõik ühte juttu rääkima, aga see ei ole nende validere siin Eestisere. Aga selles mõttes, et seal on, et nüüd on see, noh, see ülemaailmne projekt, see, mis Rooma-Kreeka ajast on, vaatane pedede projekt, noh, tulnukate värk, et... Teoloogiliselt on nõrgemu ja ei saa tema kes nõudes. Aga noh, nad tahavad kera likvideerida naissugu, vaata, see on ju projekt juba mitu tuhat aastat, noh. Ja nüüd on igale poole haridussüsteemi on jõudnud see, noh. Vastu pisidust, meessugu, seda pole vaja ju. Ei, noh, kui nad naissugu ära likvideerivad, siis polegi meessugu järgi ju.
see, aga nad käivad seda mõlemad pidi teevad, aga no see naissoo ja meessoo likvideerimine. Ma ei tea, mehed tõldi Eesti Vabariigi peale. Aga siin on, see on karm värk, jah, selles mõttes, et nad seal koolides pidid juba, jah, panen, koolides pidid ka õpetama juba Eesti lastele ka, et võid ise ennast mõelda, kas meheks või naiseks, et pole oluline. Nüksed. Ei mõelda seda, aga milleks mehi üldse vajab? Spermatoonovid. No spermatoonovid, ei, see ongi ühed need lesbid seal, kes olid mul seal kunagi see psühiaatri tuttavad seal. Ega me see suured... Ei, nad rääksik, et need meest peaks hoidma puuris ja ainult sperma jaoks korra pihkudel lööma, et saada sperma kätte kui vaja. Ja siis aitab küll, rõpsasest ikka seal kordi rohkem. Et nad pidid arengult nii madalad olema, nagu et ühiskonna kogu keskmist arengult nii pidi all hoidma, no. Selle mõõtmise järgi, mis nad tegid, nagu. Et, ja ainult nüksed, noh, need, kes mingid teadlased või mingid värged on neid lasta puurist välja, et noh, ehitavad mingid instrumente seal, et uusi mobiiltelefoner. Vaatel, kuidas looma liha on näiteks, noh, vasiku ja kuradi looma liha. Ega seda kuradi looma pulli pole vajagi. See seal puuris on kaks kuradi eeskuld. Ah, täitsa tuksi siia looma maailmas juba on nemoodi, jah, jah. Ja. Ja pärast see kuradi niimoodi nukke ette, see hakkab taha parem, mis parem kurad selle toobi jälle ja saab sõrma kätte, aga et sõmdi. Täitsa tuksis seal, jah, nii ongi, kus see oled, jah? Noh, meest ei ole sama mõni, nahku nii ei ole. Näidest saavad hakkama mõni. Ei, nad tegelikult saavad küll, jah, ja sünnitavad ise juurde, üksed nagu vaja on ja viskavad praagi välja ja... Kuristlik seemendumine tehaks, et niimoodi kuradi... Tänapäeval enam pole ju, kuidas need pullid on ainult tilli jaamus on, see spermast võetakse ju, need kuidas kõik lehmad ja need kuradi loomad paaritatakse paremad tõu all, nagu see tõugud ja vaata siin, võtame, vana lõdume peale sõda, lehmad lõpsid, ma ei tea, kuidas 3000, siis oli kõva lehm oli, kui aastane viimalt osab 3000. Nüüd paremad 12 ja 15 ja oi, üle 20 paremad. Täitsa ulbe. No, see on valendused. Aga seal, see pull ei saa keppi ega midagi. Ükskord kuskil mingi nukku on seal. Ja ajab ja siis kohe, kui hakkab lahti pauk, meil paras see tops alla ja sperma kätte ja sügav külmu. Ja siis seemendus, see lehm ei tule mingit mõnu, seda kuidas lükatakse see kuradi kokku. No see tehakse tegelikult nagu tulnuka maailmas naistega samamoodi, ma lukesin, seal on need võetakse mehe spermad, mis on nagu võlts nüksed naisnukud, mis mehed arvavad, et on päris naised nagu. Et aga tegelikult need ongi nagu sperma kogumiseks, noh, kes võtab suhu ja kes võtab seal, kogub enda sisse sperma, see viiakse sinna teise maailma ja sealt, kus on naised sinna on kettidega aheldatud seal voodi külge, siis torvatakse nad rasedakse ja lastakse nad seal, et saaks nagu inim DNA-ga neid olendid, kes siis saab siia maailma tagasi tugu, nagu nad oleks inimesena välja näeksid. Et noh, nad ei saa päris tulnukaid siia panna, et nad muidu seal kõik vereproovi annavad, siis ei tule välja nagu. Et. Ja siis nad saavad siin edasi paaritada ennast juba mingi teiste ja nemoodi välja süüa siis seda. Paremad, no. Mis seal tulevad. Ja eks nad aretavad samamoodi, ka tulnukad aretavad samamoodi tõuaretustega, nemad ka tühja ei kepi, nemad kohe kindlasti tühja ei kepi, inimesed siin kepivad tühja, võibolla ei saa aru, võtta, ajavad puru. Võib-olla niisama nii kui... Ja purjus peaga vaadad, et kena tagumikud kuskil tüdrukud seal lähevad, seal keegi küsigire. Mingi sauna video ringi ratastre. Aga tulnukatel, ma arvan, on asi väga paigas, need seal niisama ei kepiri, need vaatavad ikka, et kurde asi oleks mõte. Vaja ju areneda, kurde, kui mingi projekt on mingi ülevõtmine või mida iganes. Ma tean, et noh, mitu perekond on abielusid, noored abielusid, noh, 10 aastat kepitasid, lapsi ei saa, naine jõudus ära, mingi sõnud. Vali mingi, nii kui praegu on siin, eile just olisin õhtu lähe seal, noh, kaubluses on, vaatasin, noh, Kreit Sadeko, see on siit Särevarjast, no meie oli siit abielus kurat neegri, Ameerikas ülikoolis õpi, hea, noh, hea tüdruk. Mingi sportlane see või? Jah,
ongi sportlane. Jaa. Kreitsa Deku. Ja siis Serevelist. Kreitsa Niku või? Ei, Sadeku. Jaa. Ema, isa, ema on õpetaja kehalist kasutus. Jaa. Need on ka tegelikult propaganda saated, vaata kui palju nüüd on vahepeal, oled viimaste tähele pannud, küll on India mehega koos ja küll on, seda tuleb pidevalt nüüd viimase vahepeal. Ma ei tea, mis, kui, ja see on puhas neegel, sellega, see on kõva spordi mees, neegel. Ja aga mõtlenki, miks just nad valitakse need välja kõikides teistes kohti, keda näidatud? Minu, ma ei tea, aga valged meest ei leid endal, aga ikka neegel. Kurat, tea, mis sinna peaks otsa tegema, kui aus teile saada? Sinna peaks mõne neegri naise kommentaari lükkama otsa, mis nemad sellest meest arvavad. Või kurat kravivad silmad õlja, kui see oma vaja kokku saada. Oh jah. Ma olen kuulnud, mida neegri naised arvavad nendest meestest, kes valge naise võtavad. Ega nad hästi ei arva. Ei arva. Nad on ikka palju rohkem, kui et ikka ütlevad hullemad sõnu, kui valged siin öelda ja oskavad. See ongi niuke pelik. Sa teiku on hästi, no niuke. Ilus sõdukud. Ma vaatsin ka väga, see nagu puhta printsess kuningannar. Ja valgi ka niuke ja see neegel lukunat tahaks valgi eile, kes nikkusad, aga nüüd abielud. Ameeriks õpib, noh. See oli omapärane värkreis, aga... No ei tea, mida te sealt leidis või. No ei, noh, need kasutavad ju maagiat, ega need neegrid nii sama ei ole. Nendel on üks seda õp... Nad, kui meie käime siin ülikoolis vaata ainult, eks? Nemad lähevad kuradi spesia voodoo guru juurde, kes annab neile nükse asja kätte, et kui sa fokuseerid üks kõik, mis naisele sa seda tahad, siis sa selle naise saad, kas või korraks. Ja mõned, kui sa oled saanud korraks, sa saad ka päriseks. Ja lihtsalt see antakse neile siis, antakse kinniside, või see tähendab nükene garantii, et korraks saad nagunii murrad läbi, mis iganes naise. Aga noh, et see, kas ta sinu juurde jääb, see on juba see enda teha nagu, kuidas seda kinni hoiad vaata, noh, et kas... Aga noh, siin on ka, kes ilusti elavad, kui läheda mõnda... Ei noh, iga, noh, targad neegrid, iga nad oskavad hoida seal, iga, noh, mis nad seal, miks nad peaks kõed... Vaata, see kurad Eurovisiooni võitjaks, sellega koos tuli kaikese laudid, see elab siin, selle meie, noh, ikka meie tõru, noh, Eesti tõru, kui... Kurrad, need lapsed juba suured ja kui lähtad midagi. Ei, see oli nüüd see sõbraliku loomuga vaata neeger ka, nii. Aga noh, et ütleme nii, et tegelikult ikka, noh, ega see ei tähenda, et eks seal on ikka nüüd maagiad on teist sugu. Need on juba niimoodi veres neil, et seda nagu ei olegi, nagu noh, et nagu me mõtleme siin hull, kuradi mingi lipsumes hästi kaval pea, eks ju. Aga nad nagu naturaalselt teevad seda, see nende jaoks ei olegi mingi sugu. See on praegu siin maani see, mis see kuradi nimi on, see sellega laudi Eurovisiooni. Jah, see on küll, jah. Või see, noh, päris hästi räägib Eesti keelist ka juba. Ja ega siin on jah, ega siin... Aga siin me peame jah kuidagi vaatama, okei, siin, okei, kui... Noh, kurb on muidugi see, et see Eesti naised nüüd oma nime ära annavad, selle peaks panema selle... Ma ei tea, kumba pidi parem oleks, kas panna nüüd neegrile eestlase nimi või loobutas oma Eesti nime ja nüüd ongi kadunud edaspidi, ei olegi enam eestlase jälgi järgi sest naisest enne. Ma ei saa tegelikult Eesti koolis, kaks kütast. Aga need on nüüd ju papa nime või need Eesti... Fenton või, mis ta on? Fenton. Aga võibolla ongi parem, kui selle Eesti nime ei saanud kaasa. Ei tea, aga ei tõrks need, aga rastega on natuke nagu rändi jama. Sa katsu koolis käia, kui kõik on kuradi valmid ja saavad neegel. Ja Ameerikas pole mingit vahet, ei ju, aga... Ameerikas enam ei ole, aga... Eestis läheb ja... Eestis on, jah. Kõik on kuradi neegel, noh, Ameerikas tõi neegel öelda, et tugeda rahaline. Meil siin küla, kodukülas oli ka niimoodi, seal jäi ka naine vahele, et vist turismi reisiaeg oli vist lisa reisid tehtud, sest kui laps sünnitusmajast tuli, ei olnud üldse valged nägur. Seal ei olnud jah vajalda enam. Ja seal ka nagu, mis sa teed, on ju. Noh, mis kasvad rahulikult, kasvad... Ja mina ei teadki, nüüd see täitsa räägib eesti keelt ja järsku avastan küla vahel on üks mingi india tüdruk. Mina mõtlen, mis järg see on ja lapsendas keegi kuskilt või midagi. Ei, see kasvas üles, see juba siin kodukülas mul üles kasvanud, ma ei teandki. Mul oli tädi, sõbranne oli. Ja aastat tagas Moskvas käis õppimus, ma ei tea, ülikult Moskva ülikult, mingi kuradi, aga see oli õppis.
välja. Ta oli hea keelus juba. Ta vastus, et õppis seal ülikoolis. Ja ta vastus meeldis, et üle nii neegrid tohtu jääd seal ülikoolis. Ja vastus, ooo, et neegrid meeldis ka seal, et nad kuskis oled sõtlevad. Proovid rääkki, et jäi vähedud. Et ei oleks tohtin teada, et nad käis siin Eestis ühti ka juba. Ja võib, kus see kuule siit Oslo rogi peale õhtu viistud hommikul paikas. Ja ne kuuled rade, jäis lähe kuuled sünne, kui nad ei sündis, ma ei olnud laps sündis. No, putsi neid, et neid. Laukes ära veel kuuled. Juba selle pärast, et ei räägi, no vähemalt räägin meile, et kui mingisugune Voodoo vend tuli, võitis üle, no mis ma teha sain. Naisi, jumala palju, naised ise räägin, ma teab, miks hirmu äratav asi reist. Ta ütles, et on, naised ise rääksid, et nad võivad ükskõik kui truu olla oma mehele. Aga on teatud sorti mehed, kes lihtsalt tulevad, lükkavad sul kaks näppu vittu kohe seal kuskil kontori nurga taga, ilma, et sa saaksid jõuaksid midagi teha. Ja panevad su seal munni imema ja ilma nagu pahad, mitte pahaga, vaid just nagu mingi hea maagega. Nemoodi, et naine ei suuda ja allub ja täiesti sulab nagu. Ja mingid nüksed võtted on olemas mingid need meestel, kes on mingisugust asju õppinud. Ei, see, no mul tädireid, ma ei tea muidugi need asju, ma olen, ma tead. Aga see oli no ise. Ta on neegri ka läbi, noh, et vastus ülikoolis õppis, et proovin läbi ka. Et noh, et mis see neegri siis on, ta kurad, et jäi rasetus. Ja kõige siis ta võtti, et jäi oma meest väga siis. Ta pesti neegri lükkare. Seal enam ei tea kaksipidi, ei tea mõelda. See oli tore laps tuli selles mõttes, aga see Indrid Rukkõmmel külas on tõtti kõik toredad. No siin neid lapsi ja poisse küll. Aga lihtsalt tuleks mõelma hakata, et ega siin ei ole mõtet seda nemoodi nii väga pika, ega meil ei jää muidu järgi palju. Need peavad ise ka aru saama, et okei, sa sündisid teisi värvi, sina selles osaselt pole süüd, ega sa pead oma rahvast nii palju arvastama, et mitte edasi seda värvi solkida vaata. Kui sa päriselt, kui ta päris eestimeelne oleks, eestimeelne neeger, siis ta saab aru, et ta peab hoidma seda et ta, no okei, see ühe seal, aga edaspidi järgmine peaks juba olema nad sealt edasi kuskil mingi projekti välja mõtlema. Geneetiliselt ta enam ei ole. Geneetiliselt see sealt on jah, kui ei tule seda Eesti karva sealt enam välja. Aga need on, vaadan, et poluvernikud, noh, vene kõrjas on poolikud, et on poole, ütleme, valged ja pool on neegri, kui nad... Vaata, kui ilusid nad on, kui tavaliselt. Ei, no, ega nad on ilusad, on enamus inimesed on ilusad. Ei, noh, kuidas vaadata muidugi, aga noh, kelle silmal on ilus, kelle ei ole, mulle meeldib see. Aga mulle, no ilmselgelt peab jääma alles nükkene põhjala raine peab alles jääma, muidu ei olegi. No nii, mõlemid poolt on. On seda neegri, kõradi ütleme nõudki, nikerid on ja siis on natuke seda valge, ta ei ole päris. Kuidas neid kutsutakse, ma tean küll, aga mul ei tule meelda, et ei ole päris puhas neegri. Mul et, nagu jah. On päris ahi nägu põlevud. Ei, neid on seal midud sorti ka, aga neid on seal väga palju sorti. Olen nüüd kuskureli vahest, et põhjaustu on auks. Nad on seal oma vahel vaatavad, osad vaatavad ühte nagu inimesena ja teist nagu loomana, aga neid on oma vahel on ka väga suur nükkene, palju suurem rassis, kui me siin arvata oskame. Neid sambi ja see sealt, need on ju puhtu ahid, reist. Süsi mustad, reist. Osa reigel on nüüd natuke valge. Need on kurad puhtu mustad. Ei mulle kus juures seal, noh, ma peab vaatama, mulle, ma rohkem vaatan selle nagu olemuse järgi. No kuidas käidub, mis jutu ajab. Just. No, on ikka küll, see on suur vajab. Mõni on ikka täitsa süsi seal, kuradi Afrikas tuleb nüüd Sambian ja need. No olgu vas või roheline. Aga seal on veel oma kuradi suguvõsa, mõni on natuke eredam, mõni on ikka täitsa must. Ei mõtlen, aga ma olen näinud nüksid täitsa mustasi, kes on vähe sellest, et nad on vaata nagu värvid, nagu sa rääksid, eks? Nii, et see valged munad, aga nad on nagu oma olemuselt, tegevuselt ja jutult
ja kõik see on ka must. Aga nükkene keegile on samal ajal nükkene imal naeratus näol. Ja kes... Aga nad on natuke vist, aga ma seda ma ei tea. Ma olen näinud ju. Kas nad on natuke nagu ala arenud? Ei, see, kes ma räägin, nad on üle arenud võrreldes valge inimesega. Neil on nüksed maagiad ja värgid, neil on mingid infot, nükkest infosid jäävad. Ma olen maagiadest, ma ei usu, ma olen nendest. Täiesti ulme, ma vennad, ma olen ka, et nad on nagu mingid fantoomid. Ja see on tegelikult just panigi mind ka muretsema, et kui nüksed tüübid on olemas, et see on ikka päris hirmus. Ameerika Trumpi asemel tuleb. No nad tuleb. Trumpi asemel tuli enne mõju. Need tunduvad nüksed mehed olema, et kui sa nende keha ära tapad, ega nad ära ei sure. Aga see kõrad ütleme, eelmine Ameerika president oli kõik pool neegi. Tegelikult ta oli pool ebavalge. Jah, kui oli ise valge, üks oli. Vaata, minu võrk mulle see meeldis. 8 aastat oli president. Rohki ma tean. Noh, tal oli juba see jutt nükkene, ta suutis öelda viisakaid lauseid ja Jooksid mõnus sarm oli. Ei, ta oskas ikka ilus häälega mees ja ta austas oma naist ka vaata. Aga see praegune mees, see on jukene, et noh, mis seal on. Noh, seal ei ole midagi rääkida. Trump, see on puhas nagu Nõukogude Liidu standardi järgi. Ta on jukene vend, kes paneb tüüpidega tinti ja ütleb eidele, et... Või mis heidele, ta ütleb seal, et too uued õlled lauale ja mine taha tuppa, me ajame meestega jutturi. Umbes nükkene vend. Meil, ta neid väga hommikul oli dokumentaal ülm, see oli selle Trumpi sugukusest ja perekonnast. Võita, mis nad sinna kokku panid? See on tohutu. Kas nad rääksid ka, et see naine tal oli bordellis tööl või? Tohutu liikul oli. Isa ja ema ja... Sest Trump ju keelas kõigil rääkida oma naise tegelikust ajaloost üle planeedi. Nüüd seadus panti Ameerika poolt, et tema naise tegelikust minevikust ei tohi rääkida. No vaada see, et ta see bordellis tööl oli, noh. Aga ta oli mitu naist. Ei, no see viimane... Nüüd ja abiel... Tal oli ju seal lesbipildid on tema naisest olemas noorus aja lesbipildid ja värgid. Kui sa seal porno ajakirjale tegi pilte vaata, need on ajakirjad on olemas, paperi peal printud, noh, ma loiaks. Vaata nüüd, kui ringi käib siin reisidel, käib tõtregi, viimased... Jah, sellega pidi tal olema üldse mingi veider suhe seal liigi, aga noh, sellest me ei hakka rääkima. Ilus tüdar, noh, mis ta on... Tal on väga kenad tütred, rõi. 20. Tal on tütred seal rohkem kui üks, rõi, ma tahame väga kenad. Ilus, kes teda teate, kui pool Ameerikat on teid. Aga ta ainult selle ühte tüter toob esile ja see on ka niukene veidra imeliku mulje jätab, mis teema selle tütrega on, aga no sellest ma ei hakka üldse rääkima, kui tõendid ei ole, aga... No ilust elugi. Aga need tõendid, kes on, ta isa kohta väga vabameelselt räägib oma tütrest, ütleme nemoodi vihjeks. Nii päris normaalne isa nemoodi oma tütrest ei räägi, aga ei lase oma tütrest ka nemoodi rääkida teistel. Ja seal on nemoodi mingi, no on lindistus olemas. Mingi raadio autojuht, nükkene mees vaata, kes tundub nükkene paaris, ole suure abemega, must särk seljas, nükkene paneb, katsub mööda minevata naiste tagumikku, nükkene lärmab üle paari, nükkene mees umbes, vaata, nükkene mõlalõu, nükkene Tiit Seive raadiojuhteks ja ütleb Trumpi tütre kohta nükkese kärise väelega, nagu Trump on teise pool telefoni, eks, nagu kõne otse eetris, ütleb Trumpil, et su tütar on päris kena tükk perset, nagu, eks. Kui teete ütle, tütre isa ole nemoodi ja teeb, mida tütre isa selle peal ütles või? Jaaah! No see põe normaalne ju. Kui oled sisse oleks pidanud sõitma, kui oled nii palju raha kui Trumpil, ma oleks ära ostnud selle raadio jaama kinni pannud.